Moolu ɲanta duniyaa, moolu be duniyaa karaŋ kaŋ, ate be Green Boys yaa la Yaya Jammeh nooma. So, i ye a je le, i ka muŋ ne, itelu diinoo niŋ sawoo. Weda moo kuŋ kiliŋo ne be, Ousmane Sonko dammaŋ maŋ tara ɲiŋ kelendi kaŋ. Ŋa a miira ɲiŋ guy bota, ɲiŋ fanaŋ bota naŋ kasoo le la, fo muŋ ne ye a bula kasoo koto? Very foolish somebody, meŋ ye a loŋ ko ate faŋo maŋ a loŋ a ka diyaamu meŋ na. Janniŋ i be diyaamu kuwolu la, te investigate baŋ. This guy and Ousmane Sonko, ɲinnu le ye keloo start ɲoo la. And they were forefront since day one. I ye a loŋ moo meŋ maŋ kalamuta, moo meŋ ye a loŋ wandi taroo a ka i baluu wo le la, moo meŋ ye a loŋ a ka ate soobeeyaa muta le, niŋ a maŋ ke ka tu la bula le mansa le nooma, i be falintoo mennu dii la a la, moolu be falintoo dii la a la, ka naa ka kuma kuntaŋ foo ke. Adamadiŋo meŋ ye a loŋ ko Ousmane Sonko maŋ tara keloo ke kaŋ. I ye a loŋ Ousmane Sonko, wo niŋ ite Taliboo konjita saŋo niŋ bankoo. Because muŋ ne mu, Ousmane Sonko buka i miira kuŋ kiliŋo la kuwo la. Ousmane Sonko ɲolu la ɲiŋ keloo is for Senegal. They want to liberate Senegal. Because Ousmane Sonko ye keloo meŋ ke teŋ, aniŋ ɲiŋ Diomaye Faye loŋ baŋ. Itelu le be ɲaato since the beginning. So, niŋ i maŋ history loŋ, i daa soroŋ. Niŋ i maŋ meŋ loŋ, i dee, janniŋ i be i faŋ malundi la, walla moolu, i be i faŋ ke la moolu ye faniyaa foo la ti. Because i be feŋ feŋ fo kaŋ jaŋ, it's all lie. Taliboo konjita. I ye a loŋ nte a balafaa wara baata le. Niŋ i ko, niŋ ŋa a moyi NPP nkoolu la, n ka a loŋ ne ko tooɲaa, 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 NPP wolu te hani kuu le kalama, m maŋ a loŋ i la moolu be living another planet jumaa le to. Because niŋ i ko Taliboo le mu political lecturer ti, lecture. Hey, Gambia. Gambia le tuta. Camula kat. Hey. Adamadiŋo meŋ ka ate jiki la a faŋ kaŋ, a be jiki la moolu le kaŋ, i be tu la ɲiŋ ne la. I be kuwolu taa la, i faŋ ka naa ka taa tooɲaa la, i ka tooɲaa deny, i ka faniyaa taa ka wo funtindi moolu ye. I faŋo be i faŋ contradict kaŋ, i ko mennu ka mansa kele, Diomaye Faye maŋ win. Diomaye Faye Senegal le winta, Senegal diŋolu le ye a decide, mennu ye keloo ke i ye. Biriŋ i ye Ousmane Sonko muta, i ye Diomaye Faye replace a noo to. Ka a yitandi Macky Sall la ko, ntolu bee mu Senegal diŋo le ti. I be ɲiŋ muta la, bari Ousmane Sonko dammaŋ maŋ ke patriotique ti Senegal kono, meŋ ye a loŋ ko a be ite Macky Sall kelendi noo la. A naata a manda wo la, a ka a ye i la Pastef baŋ ne. Nte ye a miira ko i be a fo la ko Pastef le lost, because i ye i la moolu soroŋ. Moolu le faata wo dulaa to. N ko Macky Sall ye semboo use le. I ye a loŋ, ndesaane. Nte meŋ ka m balafaa, Adama Barrow, a la kuwo ka m balafaa baake le. Because anywhere Adama Barrow ɲanta karaŋ na, a la moolu ka jee le sukki a ɲaato pour a kana jeje. Haa. Because adamadiŋo i believe ta meŋ na, believe a la de. Sonko ɲolu believe ta le ko, Sonko loota, a ko, a maŋ sila feŋ na, a maŋ believe feŋ na, niŋ a maŋ ke Ala le. Hey, Ala faŋo ye wo le fo moolu ye. فلا تخشوا الناس واخشوني إن كنتم مؤمنين. Technique, yow la? Allô? Kaatu niŋ ate ko moo mennu ye mansa kele, i ye mansa kele, wolu buka sii. Macky Sall, wo le ye Abdoulaye Wade kele. Ka a kele ɲaa bee ma, moo jolu le faata wo kuwo ɲiŋ kono? Because those days, Talibo is dumb. Jaamanoolu ka a fo meŋ na dumb. A buka i je. Ate be bori kaŋ Kanilayi niŋ Kombo le teema. Kanilayi niŋ Kombo teema. Green boy, green girls. So these people, they, at least, m be ɲiŋ generation meŋ kono, one should learn from technology. One should learn another, you know, muŋ ne be taa kaŋ ɲiŋ duniyaa kono through things la meŋ ye a loŋ ko moo be ɲaa bala television to. Go to the Google and learn. Integrate, upgrade yourself. But Talibo te wo ke la. And then our media fraternity is the worst media fraternity in entire Africa, because they are giving platform to the people mennu ye a loŋ ko i naata nuŋ niŋ mansakundaa soobewo le mu nuŋ, walla bankoo meŋ ye a loŋ ko they value their country, they value media, they know the importance of media, they will never even give, even ka loo wo media bundaa la soko to give platform to those people. It's an insult to our nation. It's an insult to our nation. Niŋ Senegal be diyaamu la, i lamoyi baŋ. Senegal fondinkewolu niŋ i be diyaamu la, i lamoyi baŋ. Compare to the Gambia fondinkewolu bii. Ɲoo hadaa ɲoo lemu tribalism. So i ka a loŋ ne ko ntelu la bankoo, we have no future. Because the future children or the future young people who supposed to come, I la who will come after the elders, after this generation? I la mentality juubee ka i miira ɲaameŋ. Feŋ te i kuŋo kono, Mandinkoolu ye a moyi i taa le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ Fuloolu ye a moyi itelu taa le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ Suruwaa. That's the ideology Macky Sall try to use in Senegal. Senegalese ye a yitandi no, ntelu la education o jamfata wo ti. Sometimes I even wonder why Gambia, we have university in that country. Because you don't see any influence in the society what the university brought. It doesn't brought any influence. It doesn't change anything. Having universities should change the ideology of the young people who are attending the university. But the most foolish people today, most ignorant people today are the people graduating from the University of the Gambia. Niŋ i ye diyaamu kaŋo moyi, i ye i la political belief moyi, i ka i faŋ ke meŋ ti, aniŋ duniyaa be taa kaŋ ɲaameŋ saŋo niŋ bankoo. Wo le ye a tinna doolu be jaŋ, niŋ i taata American ɲolu, England ɲolu, hani Germany jaŋ, niŋ i naata jaŋ studies la, i ka a fo i ye ne ko let them go and learn first to upgrade themselves maybe 6 months before they will even start their normal classes in the university. That is the fact. Bankoo diŋ kendoo, ite maŋ ɲaŋ na moo kuŋ kiliŋo faasaa la to destroy your nation. Macky Sall is destroying Gambia la economic. Gambia la tourism bii is dead. Gambia la poroto is dead. Ntelu la kodi soto dulaa be daa wo daa is dead. Bii Gambia la kuraŋo feŋ baa bee ka bo naŋ Senegal. N be tax meŋ joo kaŋ kuraŋo la karoo la, i ye ɲiŋ 36% meŋ lafaa jee, a bee be taa kaŋ Senegal le. What are we gaining from there? Most of the business are controlled by the Senegalese business tycoon through Macky Sall and Adama Barrow connection. So Gambia, any patriotic citizen, niŋ i ye i la bankoo kanu, i lafita Gambia la ɲaato taa la, i ɲanta happy la Macky Sall la bo la jee, because Macky Sall brought lot of mess. Ntelu maŋ a fo ko a maŋ moolu deemaa. And wo deemaaroo fanaŋ meŋ ka a fo Senegal naata Gambia maakoyi le. I naata m maakoyi through the fenkoolu la, economic mission le la. Wo economic mission, we are signatory to that mission. We are part of the economic. We are part of ECOWAS. We are contributing there. So, niŋ Senegal naata ntelu maakoyi, not only our interest, but the interest of Senegal. Bii Senegal be munafaŋo meŋ ke kaŋ Gambia la change la, Gambia diŋolu maŋ tara wo munafaŋ ke kaŋ la. Because our everything is going to Senegal. Hani n na container meŋ ka jii sey ka i jindi naŋ Senegal, ka i transport naŋ through Gambia la fenkoo la. So, taaliboo konjita ɲolu buka wolu miira. Itelu la miiroo bee taata naata doroŋ moo kuŋ kiliŋo la. Wo le ye a tinna Ala ko, أولئك الذين يشترون الحياة الدنيا بالآخرة. Wolu le mu moolu ti i ye i la alikiyaamoo waafi le duniyaa la ka exchange. We don't care about what will come next. Whether if I die, they don't even believe moolu ka ɲiŋ saayaa ɲiŋ alikiyaamaa dimbaa kuwolu mennu fo. Itelu ka wo je le ko n taaliŋ taaliŋ no. All they care, ntelu la kuwolu be sooneeyaa la ɲaadii le. So moo siifaalu, you can never convince them. Because muŋ ne keta, يشترون الحياة الدنيا بالآخرة. Bari Ala ko niŋ i futata alikiyaamaa, فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. A ko alikiyaamaa loo luŋ na wolu la yankankatoo a te sooneeyaa la de. So wolu mu moolu le ti, you can never convince them. Bantaŋ kommewolu le mu i ti. I be tu la moolu maakoyi la ka bankoo tiɲaa. I be balandiŋ faliŋo la bankoo kaŋ. Mansa wo mansa naata, i ka a fo i ko ɲiŋ ne mu malaayikoo ti. Yaya Jammeh naata, taaliboo ɲolu ka a ye ko Baabili mansa, itelu le ko Yaya Jammeh be tu la jaŋ forever. Banku diŋ kendoo, i ka soŋ ne change ke baŋ? Moo kiliŋo taa bee ke noo la. Moo kiliŋo la miiroo, sometimes moolu la miiroolu ka fata le, moolu la ideology ka koto le. Duniyaa ka koto, duniyaa ka taa ɲaameŋ, moolu la ideology ka change wo ɲaa. So, niŋ president meŋ siita, ali ko sanji 30 wo be tara la jaŋ, sanji 40, because atelu la personal interest le ka. Hani ali diŋolu, ali buka i miira i la kuwo la. How can you change such kind of people in the society? Wo moo siifaalu fo i ye i tu jee, because i te faliŋ noo la. Wolu maŋ believe feŋ na, hani i faŋo i maŋ believe i faŋo la. I be diŋolu mennu wuluu kaŋ, i maŋ believe i diŋolu la, wo le ye a tinna i ka loo i ka a fo ko moo te ɲiŋ bankoo samba noo la, niŋ a maŋ ke ɲiŋ particular person le. Kaatu itelu faŋolu be diŋolu mennu wuluu kaŋ, i la wo diŋolu faŋo i maŋ laa i la. I ye diŋo naatindi duniyaa kono, i ko wo maŋ responsible, because wo moo le. So, taaliboo ɲolu niŋ i siifaalu, i la kuwo maŋ ɲaŋ na moo dewuŋ na. So, ali kana i danku. Gambia diŋo be teŋ ne. Gambia diŋo jamaa be teŋ ne. Kuu wo kuu be itelu toora la rek, wo le mu. Komi Ala ka a fo meŋ na, أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Mennu ye itelu feeboo doroŋ, i ka diyaamu wolu le la, i ka laa wolu le la. Kuraanoo kono le mu baŋ, diinoo kono whatsoever, meŋ ye itelu feeboo, i ka laa wo le la. Walakin i ka Ala ko i ko, "Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd." Meŋ ye ali feeboo, ali sonta wolu la tooɲaa la karoo la, meŋ maŋ ali feeboo, ali ye wolu landi ali koo la. Bari Ala ko, "Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." Moolu la joo mu wo ti, moo jumaa, meŋ wo meŋ ka wolu ke, i la joo be ɲaadii le ɲiŋ duniyaa kono, niŋ a maŋ ke tooroo le. Muŋ ne be i kaŋ? Tooroo doroŋ. Moo wo moo naata breaking news, i maŋ a je i bee keta breaking news la le. Adamadiŋo si i la life depend breaking news. Fondinkewolu meŋ bee be Adama Barrow nooma, ali a fo n ye moo jumaa le employ kono. All of them, 95%, they are all jobless. Wo le ye a tinna ko niŋ i maŋ feŋ dii i la, i ka nafandiŋo meŋ soto, mennu ka i la chicken change dii i la, niŋ i ye wo chicken change ɲiŋ kuntu rek, i ka start ka i daa kaloolu fo media kono. I be sembe la Ala la. Ntelu laata Ala la. Ntelu laata moo wo moo harajoo ma. Yoo, itelu ye a je ko Ala ye itelu harajoo dundi mansa le bulu. Fuwaaroolu la naamoo. Fuwaaroolu la naamoo, i ka a fo ko moo wo moo harajoo dunta mansa bulu. Ite harajoo maŋ duŋ Adama Barrow bulu, fo tumoo meŋ na Adama Barrow keta mansa ti. Wo tumoo le Ala ye ite harajoo dundi wo bulu. Fo Ala mu mansoo le ti. Walakin Ala ko moo wo moo ka baara wo la, ite la joo maŋ ke ɲiŋ duniyaa kono feŋ ti, niŋ a maŋ ke yankankatoo niŋ ŋayiboo le ti. I ka i faŋ ŋayiboo landi moolu ye, fondinkeyo jaatoo be kendeyaariŋ kes, i ko i te dookuwo ke la. I be naa kafu la moolu ma, i be i la bankoo tiɲaa la. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard. Niŋ i ko i ko ali kana ke bankoo tiɲaalaalu, i si a fo i ko, innama nahnu muslihuna. Ntelu mu dadaarilaalu le ti. A tara i ko ɲiŋ naafikoolu ti, banku tiɲaalaalu te keeriŋ. Bari Ala, moo buka Ala neenee de. I maŋ a je a ye wo le fo. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab. Bari a ye muŋ ne fo? A ko, ulaika alladhina ishtaraw al-hayatad dunya. Wolu le mu moolu ti, i ye i la duniyaa waafu, i ye i la alikiyaamoo waafu le duniyaa le la. Saayiŋ i maŋ lafi alikiyaama la koteke. Itelu, all their concentration is on this world. Because i maŋ paree ka dookuwo ke, i maŋ paree ka i taroo bo. Hani a tara ko, hani nabiyomoolu, Ala ko i ye ne ko, kulu minat tayyibat. Ali domoroo ke feŋolu la mennu be seneyaariŋ, wa'malu saliha, ali ye baara kendoo la, ali ye taa dookuwo la. Ala maŋ a fo nabiyomoo ye taa depend moolu kaŋ i ye i la baluwo dii. Baawo nabiyomoolu faŋo i ka muŋ ne fo moolu ye? Wa ma uridu minkum min jazaa. Ntelu maŋ suula ali la joo la. Ntelu la joo, wo be Ala le yaa. Bari i maŋ itelu je. I si a fo ko ntolu mu banku dadaalaalu le ti. Ntelu lafita ɲiŋ bankoo la kari. Bari i ka muŋ kayira le naatindi bankoo kaŋ? Niŋ a maŋ ke i daa kumoolu, kuma buumaalu lemu, kuma kuntaŋolu lemu, naafikiyaa kumoolu lemu, faniyaa kumoolu lemu, ka tooɲaa taa ka a ke faniyaa ti, ka faniyaa taa ka a ke tooɲaa ti. I la belief bee taata ɲiŋ ne mu. So, pour taaliboo ye naa ka ɲiŋ kuwo taa ka upside down, ka a ɲiiɲandi, just to satisfy NPP supporters, because wolu la diinoo niŋ sawoo, bii Macky Sall la moo le be tambi la. Hani a tara ko Macky Sall be a la interest le ke kaŋ to destroy Gambian economic. Seeku, i ye a story, i ye a explain ɲaameŋ na, a bee be wo le ɲaama. I ye a fo ɲaameŋ na, a bee taata wo le ɲaama. Ousmane Sonko lafita meŋ na, wo le mu faliŋo ti, system change. System o meŋ be Sénégal, i ka a fo meŋ ye tëdd di dox, toog muy dox. A ko wo le be baŋ na. Ite te tara la sii la i la suwo kono, because ite ka propaganda ke mansakundaa ye doroŋ, ite sarali baa i warata a soto la le. Wala ite wo ite dookuwo ke la, bari waati wo waati i be kodoo dii la i la, i be contractolu dii la i la, Ousmane Sonko wo le be daŋ na. A ko Sénégalais la kodoo be muru la Sénégalais le buloo kono. Ɲiŋ mu revolutiono le ti. Taaliboo Konjere be diyaamu kaŋ bari ate maŋ understand. Ɲiŋ mu keloo le ti, keloo meŋ ye a loŋ ko a meeta le. Ousmane Sonko le naata doroŋ wo le ye keloo ɲiŋ timmandi. A felenti wolu be diyaamu kaŋ ɲiŋ franc CFA i be a bondi la ɲaameŋ na. Ousmane Sonko la planoo ɲiŋ, a bee be jee le, i la patiyo la five point agenda, comme UDP la wo five point agenda. Ɲinnu fanaŋ ye wo siifaa le soto. Ite la planoo ɲiŋ, CFA ɲiŋ ka a bondi, a daa be jee le. Ɲiŋ mu, itelu ka a fo ɲiŋ ne ko project. I ye a loŋ itelu ka a fo le five point agenda, itelu ka a fo project. Saayiŋ itelu ko i la ɲiŋ project o, a maŋ ke Ousmane Sonko ti, moo wo moo naata a si ke a la ɲaatonkoo ti. A maŋ ke Bassirou Diomaye Faye dammaa le tombonta. Cheikh Tidiane Gaye be jee le. Cheikh Tidiane Gaye be jee le. I moo saba, a ye wo le tomboŋ. Saayiŋ doolu faŋo be nuŋ jee le, Guy Marius Sagna ɲolu faŋo bee mu nuŋ planoo le ti. I bee taata fiisee ɲiŋ taa le. Ousmane Sonko ye candidateolu meŋ tomboŋ, a tambita candidate wooro la. Because of Ousmane Sonko ye a loŋ ne ko Macky Sall ye a ɲaa loo a kaŋ ne. Te Ousmane Sonko ye a loŋ ne ko support base meŋ be a buloo kono, aniŋ ite la patiyo la support base, fo a si candidate o soto, wo le be itelu tankandi la. Saayiŋ a ye meŋ ke, wo le mu candidate luulu, a ye wo le ransele. Official candidate o mu nuŋ Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Gaye, aniŋ doo ɲiŋ, a too duŋ, sabanjaŋo ɲiŋ. Wolu le mu officiel ti. Bari Guy Marius Sagna ɲolu bee, i bee taata fichier ɲiŋ taa le pour ka ke candidat ti. Waati doolu bi jee, niŋ i siita i ye i miira Taliboo Konjira la, a la kuwo i buka understand ɲiŋ mu moo siifaa ɲaadii le ti. A jiibee de, a ka Gambiyanolu le ɲaakuu talaa kaanoo la, fo a ka gaaruwaale le ke, kuwo meŋ ye a loŋ ko ate faŋo maŋ a loŋ wo kuwo taata ɲaadii le. Taliboo Konjira, Taliboo Konjira. Kuu kiliŋ ye Barrow la kuwo diyandi n ye. Kuu kiliŋ, ŋa appreciate wo la baake. Naafikoolu ka i yitandi, ka i fatanfansindi moolu ye. Billahi wallahi tallahi. Barrow ɲoŋ duniyaa kono wo la, n maŋ moo je meŋ ye a sii wo la. Ali a juubee mennu bee kuma kuntaŋolu fo Barrow ma. La ilaha illallah. Gambia lonnaalu, Barrow, moo maŋ jawuyaa Gambia lonnaa la, ɲiŋ so-called intellectual la meŋ ye Adama Barrow sii. Very smart in that way. Modou Sabally juubee, a loota jaŋ ne, Barrow maŋ need advice la, for all these advices for what? Barrow ka a ye ko n be kuwo meŋ ke la ite la, n te a ke la moo la. Bii wo advice position o Barrow ye ate le ke jee. La ilaha illallah. Adama Barrow, kuu kiliŋ be a la kuwo la, he's exposing the hypocrisy and the selfish interestness among our intellectual in that country. Dr. Ismaila Ceesay said Barrow is clueless. That the same clueless person today, wo le maŋ Dr. Ismaila Ceesay kili naŋ ka kaayi joŋo ke. Seeku Mballow ko Barrow is a slave. A nene te bula la a nooma. Barrow ye wo Seeku Mballow kiliŋo ne kili ka a ke a la advice. Thank you, Barrow, for that, for your those actions. Barrow maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ komiŋ ko ali ye feŋ ne noo. Barrow maŋ need feŋ ne ali bulu. Modou Sabally baŋ, Seeku Mballow, Dr. Ismaila Ceesay, Barrow maŋ need feŋ ne ali bulu. Bari Barrow be ali sabakaŋ na le ka a je ko, ali maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke joŋolu le ti. Ali maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke naafikoolu le ti. Feŋ te ali kono, ali maŋ tara kele la niŋ a maŋ ke ali la kuŋ kiliŋ keloolu ti. And we will thank Barrow for that, to exposing these people for us. So that tomorrow m be a loŋ na niŋ i be tambi la ɲoo ɲaa. Because kunuŋ Modou Sabally meŋ keta a bulu, moolu bee ko haa, a mistake le mu, dindiŋyaa le ye a soto. Bari i maŋ a je bii a muruta wo system ke, moo jikoo meŋ te a buka a bula noo. Ntelu be meŋ duwaa kaŋ doroŋ, Ousmane Sonko niŋ Bassirou Diomaye, Ala ye i ɲoŋolu siyandi. Patriotic meŋ be Sénégal kono, ka i la bankoo defend. Ntelu la fondinkelu niŋ a maŋ ke nonsense tribalism niŋ dindiŋ kotoo bii ka a je 18 years, 20 years, 25 years, feŋ te a kuŋ kono, niŋ a maŋ ke tribalism ne ti. So, i faŋo ka a loŋ ne Gambia have no future. The way na political trend be taa kaŋ. A juubee mennu be politikoo kono, mennu ko i ka diyaamu a la. Komiŋ karaŋ naata bankoo kaŋ, it's an insult. Ka a fo moo le ko Taliboo le ka political lecture dii. A person meŋ faŋo ye a loŋ ko a maŋ capacity soto ka beeyaŋo faŋo mara. Fondinkewolu le Sénégal bondi. Fondinkewo meŋ loota Macky Sall la kooma, ka a faasaa, ka a ɲitandi Abdoulaye Wade la ko, non, i te tara 13e mandat la jaŋ. Wo fondinke kiliŋo, wolu le loota Ousmane Sonko fanaŋ ye bii. What goes around comes around. Sénégal ye Gambia daŋ meŋ na, wo le mu ko, fondinke hamme maa, fondinke patriotique meŋ be Sénégal kono, wo te Gambia bulu. Gambia fondinkelu niŋ a maŋ ke tiisaatoo duŋ. Moo wo moo too bota doroŋ i ye taa i ye tiisaatoo print. Fan club. Gambia fondinkewolu ye i loŋ meŋ na doroŋ fan club creation o. Moo mee sii wo la. That's the only way i la awareness stop ta daameŋ. Most of the fondinkewolu wo bankoo kaŋ. Creating forum, correct. Niŋ i taata feŋko la, polisoo le tear gas fight, i ye bori. Komiŋ ko dindiŋolu mennu ye a loŋ, sunku dindiŋolu mennu be sanji 11, 12. N ka ali polisoolu je le. Bari Sénégal felenti, fondinkewolu, i ye a ɲitandi polisoolu la le ko ɲiŋ bankoo duŋ naalu kaaɲanta jee le. Ka a ɲitandi i la ko, wo security la ko, Macky Sall taata ɲiŋ bankoo to. Ali a fo Taliboo Konjira, Ousmane Sonko, hani alikiyaama Ousmane Sonko ye a daŋ jee le. Kaatu a karanta de duniyaa, a naata alikiyaama fanaŋ a loŋ a ti, wo le mu Alkuraanoo ti. So, niŋ ite ko i ka i faŋ niŋ wo moo siifaalu le compare, walla i ka wo moo siifaalu le kajafi. Moo mennu ye a loŋ ko i ka naa ka faniyaa, i ye a je, niŋ i ye a je a maŋ naa ɲiŋ fo feŋ kamma, because itelu diinoo niŋ sawoo Macky Sall le be win na. Anduŋ itelu Sénégal, itelu Sénégal la wish moment, itelu maŋ ke a wo la de. Bari itelu ye a feel ko Macky Sall is backing Adama Barrow. Wo le ye a tinna ko itelu la wish bee taata muŋ ne to, wo le mu ko, danko doroŋ Macky Sall la candidate o ye kaɲe. So, innocent soul mennu faata, komiŋ Taliboo a be diyaamu kaŋ ɲaameŋ, Macky Sall ye nii jamaa le bondi de. So fo taaliboo ɲaakoto, those are all nonsense. Wo niyolu maŋ kummaayaa ate ɲaakoto, as far as ite la interest be. Bari Ala de, Ala ka hadamadiŋo faasaa de. Hadamadiŋo be kuu wo kuu to, loo tooɲaa kaŋ. Hadamadiŋo be kuu wo kuu to, loo tooɲaa kaŋ. Kaatu Ala faŋo ne, قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. I ye hadamadiŋo je, loo tooɲaa kaŋ, i ye believe tooɲaa la, i be kuu wo kuu to, loo tooɲaa kaŋ, i ye a loŋ ko tooɲaa, m be looriŋ wo le kaŋ, kana a ke interest la. Ala be i maakoyi la, kuu be funti la i la wo keloo ɲiŋ kono le. Kaafiroolu la waatoo la, kaafiroolu siyaabaata misilimoolu ti le. Bari muŋ ne keta? Misilimoolu be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Wo tooɲaa ɲiŋ fanaŋ i maŋ a muta hakkili fuloo la. Ala ye i maakoyi jee to. Ala ka moo maakoyi niŋ i ye i faŋ maakoyi. Bari ite ko m be keloo le ke la. Keloo ɲiŋ, ye a rafa ite be feŋ ne be ite duuma meŋ ye a loŋ ko ite be wo le ɲeni-ɲeni kaŋ. Komi Modou Sabally ɲolu la keloo keta, a naata UDP kono meŋ na ka keloo ke a la interest kaŋ. You will be always defeated. I maŋ a je Barrow ye a defeated? I maŋ a je Barrow ye a belittle-ndi ka a yitandi duniyaa la ɲiŋ mu hypocrite le ti? Ka a yitandi duniyaa la ko ɲiŋ be a la selfish, i ye a loŋ Barrow, kuu kiliŋ ye Barrow la kuwo diyandi. Seeku, i niŋ baara, i niŋ baara. Seeku, taaliboo ko n jila ɲolu ka moo kamfandoo le ke. I ye a loŋ meŋ kena koleyaata, wo le mu moolu bee ye meŋ loŋ. Moolu ye meŋ loŋ, moolu be feŋo meŋ nooma kaŋ kabiriŋ waati jumaa. Moo meŋ ye a loŋ ko ate be diyaamu kaŋ meŋ na kuwo la, ate faŋo maŋ wo loŋ. Ate maŋ a loŋ ko moolu ka ɲiŋ kuwo nooma le. Because of siiɲoo, kuu buka siiɲoo kaari. Ntelu bee diinoo niŋ sawu mu meŋ ti, wo le mu Senegal kayiroo ye tenkuŋ jee. Ntelu bee ka wo le daaniŋ. Because of Senegal niŋ a mammanta doroŋ, wo le mu ntelu la maasiiboo ti. Because of ntelu bi taa muntoo le, Atlantic Ocean dammaa. Senegal ye ntelu muruŋ muruŋ ne. Niŋ wolu be kayiroo kono, wo le mu ntelu la kayiroo ti. Wo le ye a sabu biriŋ Senegal la ɲiŋ mammaŋo bee wulita, moolu ka Senegal nooma. Because of siiɲoo, kuu buka siiɲoo kaari. Taaliboo Konjira, moolu bee ye meŋ loŋ, Taaliboo Konjira ka a kana moolu le. Ɲinnu melu ye a loŋ ko i la ɲiŋ presidentyaa ye a bondi dimbaa wuleŋo le kono. Moolu melu ye a loŋ ko i bota kasoo kono le, i taata kampeeɲoo la, i bota kampeeɲoo la, i felenta i ka taa duŋ palee kono. Taaliboo Konjira, moo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ meŋ mu presidentoo ti, ɲiŋ ne foloo taata Ousmane Sonko ɲaa kasoo kono. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ye safeeroo le ke, a ye a post Facebook doroŋ, wo le ye ate samba kasoo. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye. Moo patiyo meŋ ye a loŋ ko i la ɲaatonkoolu 75 percent o bee be, n ko fo i la mayorolu, Jamil Sané ɲolu, mennu mu Parcelles la mayorolu ti, a niŋ a ɲoŋ mayor jamaa, i la mayor doo faŋo bi jee le, musoo le mu, a taata le taamadulaa, i ye a too safee, i ye a dii airportoo to. A maŋ soŋ ka naa. Ɲiŋ waatiŋ kono biriŋ i ye amnesty luwaa ɲiŋ vote, meŋ ye a saabu Ousmane Sonko ɲolu bee fintita aniŋ Diomaye Faye ɲolu, wo le ye a saabu ate bota naŋ a naata. Taaliboo Konjira, non, Taaliboo Konjira la ɲiŋ mu kuuraŋo le ti. Taaliboo Konjira lafita baluu la ɲiŋ ne la. I ye a loŋ Seeku, meŋ kena koleyaata wo le mu, moolu ye meŋ loŋ, i ko i ka naa le, i ka moolu le ɲaakuu talaakaanoo la, i ko i ka wo story le taa ka a yelemandi, moolu bee ɲaakoto. Feŋo meŋ ye a loŋ ko moolu bee le ka a nooma. Niŋ i niŋ moo wo moo kacaata story ɲiŋ taata ɲaameŋ na Senegal la ɲiŋ incidentoo, a si a bee explain i ye fo a ye seneyaa. Taaliboo Konjira ka naa ka Gambiyanolu jiibee ɲaa kono, a ka a bee le fabricate, fo a ka a be gaaruwaalelu la. 2016, Adama Barrow ye mansayaa soto ɲaameŋ na, a maŋ ke dimbaa wuleŋ kono? Waatoo meŋ na Adama Barrow a campaign jamune la, waatoo ye a tara ko Lawyer Darboe ɲolu bee be kasoo kono. Moolu mennu ye a loŋ ko i bota kasoo kono le. Bii, saama i dunta campaign to. Campaign banta, electionoo keta, a felenta i ka taa palee kono. Taaliboo Konjira ka naa story ɲiŋ bee le twist. So, ɲiŋ Taaliboo Konjira ɲolu, ɲinnu ka taa loo lambala saawo ɲinnu, ɲinnu moo kuruŋ baalu le ti Afrika kono. Billahi. I ye a loŋ, you don't need to be educated to be enlightened what is going up around in this world. But ŋa a miira Gambia, we need enlightenment. Taaliboo Konjira, niŋ i be a juubee la, ate le siyaata ɲiŋ Diomaye Faye ti. Bari ɲiŋ na miiroo be ɲaameŋ, aniŋ moolu la miiroo be ɲaameŋ, 100 years back thinking, wo le be ɲiŋ Taaliboo Konjira bulu. Ɲiŋ niŋ a ɲoŋ siifaalu, ɲiŋ le be Afrika batandiriŋ, na Afrika la development, ɲiŋ le mu a la problemoo ti jee to. Because of the kind of mentality meŋ be i bulu. Selfish interest mentality dammaŋ ne be i bulu. They care less about the well-being of the people in the country. All they care, maadaama moo ka feŋ ke ka a dii itelu la, itelu be wuuri la wo le la. Bari hadamadiŋo duŋ si tu noo teŋ baŋ? Hadamadiŋo ka i miira le ko, nte be ɲiŋ situationoo meŋ kono, n lafita n diŋo fanaŋ ye naa, a ye tara situation kono, meŋ ye a loŋ ko is more better than the situation nte be meŋ kono. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na wasa la. I ɲanta wasa la kuu le la, meŋ mu saasaa ti. Hadamadiŋo ɲanta wasa la kuu kunuŋ la, bari kuu kendoo hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na wasa la wo la. Haa. N na bankoo ɲiŋ kuu kaari le be jee. Bankoo la developmentoo to moo maŋ ɲaŋ na wasa la, hadamadiŋ kendoo, banku diŋo, patisoo te, i maŋ ɲaŋ na wasa la wo to. Because duniyaa ka develop ɲaameŋ, bankoo fanaŋ ɲanta develop la wo ɲaa le. Bari ɲiŋ ne mu moolu ti, hani mansa naata sanji, a ye sila kiliŋ dadaa, sanji 10 be tu la wo sila kiliŋo ne campaign daŋ moolu tuloo koto. Feŋ maŋ taaliboo bula funti la ka naa ɲiŋ faniyaa fenkoo fo, ka naa ɲiŋ nonsense analyzing ke, meŋ ye a loŋ ko he have zero knowledge about it. Because moo meŋ ye a loŋ ko Senegal la political trend be ɲaameŋ, Diomaye Faye taata kasoo le la. Since day one, Diomaye Faye is together with Ousmane Sonko in this fight. But i maŋ a je to come and please Adama Barrow and NPP, niŋ i be a juubee la forumoo kono, moo doolu faŋo be a fo ka je, n ko ite le tooɲaa fo taaliboo, ite le tooɲaa fo. Because taaliboo fanaŋ na leebuloo fanaŋ be wolu fanaŋ ɲaa le. Wolu la leebuloo m be a niŋ muŋ ne kaaɲandi la? Maybe koŋo wuloo kono. Fondinkewo ɲanta loo la i la bankoo ye, niŋ a maŋ ke ite la kuŋ kiliŋ nafaa ti. Niŋ Ousmane Sonko bi ko ko taaliboo konjita, Tombong be jaliyaa la Macky Sall nooma. Macky Sall ye dookuwo meŋ ke, Adama Barrow be sanji 100 sii la, a maŋ wo koota ke Gambia kono. Ate, because a londi te a bulu, a feere te a la, a plan te a bulu. Because i ye ate distract le already. The people like Talibou Konjira and the others, they already distract. I ye a je i la miira, i ye a juubee compared to the Senegal, hani bii n na ɲiŋ fondinkewolu, Ibrahima Silla ɲolu, ka taa ɲiŋ wo Souleymane Camara ɲolu, ka naa bula the young people, Sabally niŋ a ɲoŋolu. I be a loŋ na le ko Gambia have no future. Because these are the people mennu ye a loŋ ko saama, moolu ɲanta jiki la ɲinnu le kaŋ. Doctor Ismaila Ceesay ɲolu. I la miira, i ye ali juubee baŋ. Compared to the young patriotic Senegalese, i be a loŋ na le ko Gambia is far away from the development. Because the people we call them, ka a je ko ɲinnu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko saama i be ke la ɲiŋ bankoo alifaalu ti. Niŋ wolu be maakaŋ de, i ka bankoo la saama loŋ, bankoo la fondinkewolu le la. Saama la tiɲaa, aniŋ saama la dadaa, i ka a loŋ bankoo la fondinkewolu le la. Taliboo Konjira, ɲiŋ la ɲiŋ presidentyaa, i ye a soto dimbaa wuleŋo le kono, dimbaa wuleŋo i ye a soto wo le kono. Bassirou Diomaye Faye la ɲiŋ presidentyaa, a ye a soto dimbaa wuleŋo le kono. Bassirou Diomaye Faye from the prison to campaign, from campaign to the palais. Bassirou Diomaye Faye ye wo le soto. A bota prisonoo kono, a taata campaign la. Luŋo meŋ na i ye i bula, a taata a niŋ moolu diyaamuta, Fanikee, Ziguinchor, Nfelentiŋ. I ye campaign commencé. Ousmane Sonko ye taata bulubaa la, ate taata maraa la. I dunta Sénégal kono, i ye Sénégal bee yaayi. I la political prisonersolu bee, i la political prisonersolu bee yaayita Sénégal kono. I janjanta Sénégal kono. Wolu bota kasoo le kono doroŋ, i taata campaign la. From campaign, saayiŋ i felente i ka taa palais kono. Taliboo Konjira kana Gambiyanolu faa wuliyaa baa fo kenseŋolu la. Ɲiŋ la ɲiŋ presidentyaa i maŋ a soto sukuroo kono teŋ. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye, ate le foloo taata kasoo kono. Non, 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 non. Taliboo Konjira ɲaabutu kesoo bee maata wuliyaa fo la. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye ɲolu ye keloo meŋ ke. Pastef ka wo fonkoo meŋ siti, i ka a fo meŋ ye bracelet. I ka meŋ siti i buloo to teŋ. I la wo fonkoo meŋ ye a loŋ ko after UDP fanaŋ ye a dida, i ka a siti i buloo to teŋ. Bracelet. Bassirou Diomaye Faye le ye wo idea naa fee naŋ. Bassirou Diomaye Faye ate le ye wo idea naa fee naŋ. Ɲiŋ ne mu Pastef la brainoo ti. Taliboo Konjira, non, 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 non. Nte ka ɲiŋ mistake le faŋo, Wulu Konjira. Non, Wulu Konjira, i ɲaabutu kesoo bee maata wuliyaa fo la le. Wulu Konjira, Gambiyanolu maŋ tara siinoo la. Gambiyanolu tambita le n ka Gambiya la politikoo dammaa nooma, n ka banku doolu la politik. Taliboo Konjira, i ye a je le niŋ i ye i la ɲiŋ kuma kalantaŋolu soto, kalaa dandi ali la NPP groupoo to, kana soŋ audiolu ɲiŋ ka finti. Wala i niŋ NPP nkoolu ka kacaa duuma. Taliboo Konjira kana Gambiyanolu faa wuliyaa fo kenseŋo la. 2016, ɲiŋ presidentyaa Barrow be siiriŋ meŋ kono, i ye a su, i ye a bondi dimbaa wuleŋo le kono. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye, ɲiŋ meŋ be siiriŋ teŋ, ɲiŋ bota kasoo kono le, a taata campaign la, a bota campaign la, a dunta palais kono. A bota kasoo kono, a niŋ moolu diyaamuta, Fanikee, a niŋ Ousmane Sonko, Ziguinchor, Nfelentiŋ. I ye a mammandi Ziguinchor, i bota Ziguinchor the same day la, i dunta Sénégal kono. Campaign banta jumaluŋo, i ye i daha sibitoo, dimaasoo, electionoo, palais kono. Talaatoo meŋ ka naa, meŋ be a kaŋ, i be a kalindi la. On the 2nd April, i be a kalindi la. Taliboo Konjira, feniyaa fo bula. Ɲiŋ, i ye a je le, niŋ a keta keloo le mu, ɲiŋ ne keloo ɲaatonkayaa. Even i ka wo fenkoo meŋ siti i buloo to teŋ, ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye, ate le ye a idea bondi. I ka a fo wo le ye bracelet. Non, non, tooɲaa, tooɲaa, Taliboo ko n ye de, ite ɲaabutu kesoo bee maata wuliyaa fo la. Non, saayiŋ ite la wuliyaa taata le fo saayiŋ wo taata tara la le ŋa fonkoo dii a ye, king, i ye ke the greatest liar in Gambia. Ŋa crown-oo ke i ye. Taliboo ko n ye de, known as the chief liar. Taliboo ko n ye de, i ɲoŋ feniyaa fo la. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye aniŋ Ousmane Sonko le bota kasoo kono the same day. Ousmane Sonko ye a bula, ate taata kafoo ɲaatiliŋo la. Biriŋ i be ɲiŋ tomboŋ na candidate yaa la, a ye a tara ko a be kasoo kono. Ɲiŋ ye a bula le, kampeeɲoo ɲiŋ tambita tili 5, a tuta jee tili 10. Kampeeɲoo ɲiŋ, wo waatoo le ye Bassirou Diomaye Faye bula kasoo kono. Luŋo meŋ na ye Bassirou Diomaye Faye bula aniŋ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ye a bula le, waatoo ye a tara ko moolu bee be a fo kaŋ Sonko, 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 Sonko. Moo bee fintita wo suutoo. Ousmane Sonko ye a bula le, because ate le mu candidate-oo ti, a ko a ye ko taa i niŋ moolu ye diyaamu. Bassirou Diomaye Faye taata. Niŋ i taata YouTube video to, i be a je la le, luŋo meŋ na Ousmane Sonko bota kasoo kono. I ye a je le, Taliboo ko n ye de, ali a bula, ali ko ali be feniyaa ke la ali la mecewo ti. A jiibee de, a ye story ɲiŋ bee taa, a ye a fabricate. Ɲinnu ye keloo meŋ ke janniŋ i be mansakundaa soto. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye le foloo taata kasoo kono. I ye a muta la muŋ ne la, wo le mu Facebook ka publish ke. Publication-oo ke Facebook, i ye ate muta wo le la. Bassirou Diomaye Faye la kasoo taa bee mu meŋ ti, wo le mu, a ye safeeroo le ke, a ye a publish Facebook, i ye ate muta wo le la, ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye. Ate le foloo dunta kasoo kono. Ate be kasoo kono more than 2 to 3 months janniŋ Ousmane Sonko i be a muta la a be taa kasoo kono. Demonstration-olu niŋ ɲiŋ maakaŋolu meŋ be keriŋ kabiriŋ 2021, ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye ɲolu be nuŋ teema le. Ɲiŋ ne mu Pastef la deputy party leader ti. I ye a loŋ, Taliboo ko n ye de, ɲolu ye a miira le ko, komiŋ Barrow faa saayiŋ itelu be tara la wuliyaa buntaŋo dammaa le la. Wuliyaa buntaŋo niŋ wuliyaa foo doroŋ, saayiŋ ɲiŋ victory meŋ sotota, i la mansakundaa kuŋo dunta ɲoo kono fo i taata a safee jee 52. Ŋa a loŋ ne wo mu Gambia la kari kutoolu ti. Meŋ ye a loŋ ko a ka taa le fo 52 days. I ye a je le, Taliboo ko n ye de, ali feniyaa foo bula. A jiibee de, a ye story ɲiŋ bee taa, a ye a bee yelemandi, a ye a bee fabricate. Wuliyaa foo doroŋ. Because of muŋ ne le keta, kuwo meŋ keta, wo le ye tereŋ, wo le ye jaakali. A ko i batuŋ, because of moolu ye a loŋ ɲaameŋ na wulu ko n ye de. A ko i batuŋ ŋa naa na wuliyaa buntaŋ. A ko a be story ɲiŋ bee taa la le ka a yelemandi. Taliboo ko n ye de, ɲoŋ wuloo maŋ wuluu Gambia. Ite, ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye, ɲiŋ ye demonstration-oo meŋ ke. Mooroo, ɲiŋ ne mu Pastef la deputy party. Ɲiŋ ne ye wo partiyoo loo. Ousmane Sonko ye partiyoo meŋ ɲaatonkayaa, fo a taata kasoo kono, ɲiŋ ne ye a loo. Ɲiŋ ne taata Ousmane Sonko kamanaŋ. I ko a ye ko ke n na ɲaatonkoo ti. Komiŋ UDP keta ɲaameŋ na, Pastef keta wo le ɲaama. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye, a ye safeeroo le ke, a ye a publish Facebook, i ye ate samba kasoo kono wo le la. Bassirou Diomaye Faye taata kasoo kono le, janniŋ Ousmane Sonko faŋo be taa kasoo kono. Taliboo ko n ye de, ite ko n na, i ko i ka story le dii, i ka audio le bondi 5 minutes. I ye a bee ke wuliyaa foo kenseŋo ti. I ye story le bee taa, i ye a bee yelemaŋ yelemaŋ. Taliboo ko n ye de, ite ɲaabutu kesoo bee le maata wuliyaa foo la. Ite. Wallaahi saayiŋ niŋ ŋa wuloo bula m be a too laa la Taliboo ko n ye de la. I taata i ye gaadinoolu kono dookuwo ke, samaa dookuu. Sometimes i ka i faŋ bali, hani i la leptaanoo jaarali kono, hani itelu saasaata, i ka i faŋ bali ka a dundi i diŋolu la karaŋo kono. Kaatu i lafita le ko itelu diŋolu, itelu keta ɲaameŋ, bataa meŋ laata, i ka a kana laa i diŋolu kaŋ. Moo hamme maa kamma wo ɲaa le. Mandinkoolu ka a fo meŋ na ko, i ka dalasi kiliŋo fayi le, i ye dalasi luuloo joloŋ a la. Hadamadiŋo hakkiloo ɲanta ke la ɲiŋ ne ti. Nte be ɲiŋ meŋ kono bii, batuŋ kana n na niidiyaa nooma baŋ. Kuu wo kuu niŋ a be bii, nte be bataa kono, niŋ i ye a je bii, nte be a fo la moolu, n keta breaking news laa ti moolu nooma. Kaatu kuu le ye n kalendi. Wo kuwo meŋ ye n kalendi, batuŋ ŋa wo ke le baŋ saama, n diŋo kana ke moo kote nooma breaking news, breaking news laa ti. Bari hammoo buka wo je. I ye a je bii a be naa ɲiŋ la kuwo, a ka Ousmane Sonko la kuwo dooyandi le. Bari Ala ko لا شيء كامل إلا بسبب. Feŋ te kamal la ɲiŋ duniyaa kono sababu te meŋ na. Aduŋ Ala ye wo le fo, إنا مكنا في الأرض له وآتينا كل شيء سببا. Feŋ wo feŋ be ɲiŋ duniyaa kono sababoo le be a la. Ala ye wo le fo, فأتبعوا سببا, ali sababoolu nooma. Ousmane Sonko ɲolu la keloo, i la loo tooɲaa kaŋ, i la silembaliyaa mansa la, ka a ɲitandi mansa la ko i be meŋ na a maŋ beteyaa, wo le maŋ ke joŋo ti komi ite niŋ Modou Sabally ɲolu be ɲaameŋ de. I ye a loŋ Gambia ŋa a fo a le fondinkee hammentaŋo meŋ be wo bankoo kaŋ siyaata. I ye a je i be Senegal la ɲiŋ winoo celebrate kaŋ teŋ ne de. Bari i maŋ a je Taliboo funtita naŋ, a naa faŋ suŋ history komi moo meŋ bota naŋ siiboo to, i ye a konkoŋ siiboo to, a wulita naŋ. A ka naa nonsense story fo moolu ye, ko ate fanaŋ be political lecture. It's a shame. Ɲiŋ moo siifaalu Gambianoolu ka medialu ke ka a dii i la. I be a loŋ na ntelu la media fraternity faŋo is one of the most useless media fraternity in West Africa kono. Ali juubee i ka podiumoo dii mennu la i be nonsense spew la. I ka a munta karaŋ naata wo bankoo kaŋ. Ntelu tuta le. Bari karambali mansakundaa niŋ i ye a sindi, a ka muŋ ne ke, a ka karambali moolu le naatindi ka faniyaa turuturu moolu tuloolu koto. Ousmane, Sénégal ye a yitandi Macky Sall la le ko, kunuŋ moolu faata i ye ne. Kunuŋ i ye moolu buutee le, i la kuwo le kaŋ. Niŋ ite siita, ite be naa i ko i be wo ke la moolu la, n te soŋ na a la. Ali be Adama Barrow push kaŋ ne de. Bari a be futa la a daamaa la, luŋ be naŋ na a bee be sayiŋ kaŋ ne, ali mu, ali ye m bee so siimaa niŋ jaata kendeyaa. I ye a loŋ ali ye ali faŋ ke Ala le ti, ali ka a fo Adama Barrow, i be sii la ɲiŋ bankoo kaŋ, i be maraloo ke la, i sii ɲiŋ bankoo kaŋ. Baawo ɲiŋ bankoo a dammaa ne taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ali be siiriŋ wandi bankoolu kaŋ, surtout la mennu ye a loŋ ko i be diaspora. Wolu le faŋo la kuwo bala fo a warata. Wolu le la kuwo bala fo a warata de. Taaliboo Konjira, Taaliboo Konjira, i ɲoŋ wuloo. I ɲoŋ wuloo. Kabiriŋ Ala ye Gambiya daa, i ɲoŋ wulu siifaa maŋ wuluu Gambiya. Bassirou Diomaye Faye, waatoo meŋ na Pastef be loo la, ɲiŋ ne ye Pastef loo. Ousmane Sonko ye Pastef loo le, biriŋ i pareeta i naata a kamanaŋ puru a ye ke i la ɲaatonkoo ti. Komi UDP loota ɲaameŋ na i taata Dabo kamanaŋ. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye ɲolu, ɲiŋ le Pastef a di tek, itelu le ye a bee didaa, itelu le ye a loo. Ɲiŋ niŋ Ousmane Sonko le be dookuu dulaa kiliŋ. Sénégal la gerewoolu bee, ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye meŋ mu présidentoo ti, a daa be jee le. A bota naŋ kasoo le kono di. Ɲiŋ niŋ Ousmane Sonko ye ɲiŋ ne foloo muta janniŋ i be Ousmane Sonko faŋo muta la. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye, a ye post le ke Facebook. Waatoo meŋ na kiitii teyilaalu Adji Sarr la case ɲiŋ, i be tilimbaliyaa la, a ye post ke Facebook, i ye a muta wo le la. Bari Taaliboo Konjira, billahi Gambiya bankoo kaŋ, i ɲoŋ wulu siifaa maŋ wuluu Gambiya. Taaliboo Konjira, i be story ɲiŋ taa kaŋ, i be a bee fabricate kaŋ. Taaliboo Konjira, i ɲoŋ wuloo, a maŋ wuluu Gambiya bankoo kaŋ. Hey! Ite ka ɲiŋ meŋ bee fo teŋ, a bee feniyaa kenseŋ. Ite ka meŋ fo, i maŋ feŋ loŋ jee. Bassirou Diomaye Faye meŋ be siiriŋ presidentyaa la, Sénégal la gerewoolu, Ousmane Sonko gerewoolu meŋ bee be keriŋ, maakaŋolu meŋ bee be keriŋ, ɲiŋ lelu mu ɲaatonkoolu ti. Ɲiŋ lelu mu Ousmane Sonko la brain ti. Ousmane Sonko la patiyo ɲiŋ le ye a loo, i taata Ousmane Sonko kamanaŋ. Itelu le be nuŋ dookuu dulaa kiliŋ. Itelu le be nuŋ dookuu dulaa kiliŋ, impôts et domaines. I ye ɲiŋ meŋ boyindi teŋ, ate fanaŋ be nuŋ jee le to, Amadou Ba. Ate mu nuŋ jee ɲaatonkoo le ti. Ousmane Sonko, ate le mu nuŋ jee i la kafoo meŋ ye a loŋ ko i ka keloo ke puru i la dookuulaalu la ɲantoo la. Ousmane Sonko le mu nuŋ i ɲaatonkoo ti jee. Impôts et domaines. Gambiyalu ka a fo a ye GRA. Taaliboo Konjira, i ɲoŋ wuloo faŋo maŋ wuluu. Ɲiŋ ye demonstration. Moolu meŋ faata Sénégal, kuwolu meŋ bee be keriŋ Sénégal, ɲiŋ lelu mu a ɲaatonkoo ti, ɲiŋ ne foloo taata kasoo kono, ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye. Ate le foloo taata kasoo kono, janniŋ Ousmane Sonko faŋo be taa kasoo kono. Bari ɲiŋ ye almost 9 months to 1 year a ye a spend kasoo kono le. Ousmane Sonko ye 7 months le spend kasoo kono. Bari Taaliboo Konjira, i ɲoŋ wuloo maŋ wuluu Gambiya bankoo kaŋ. I ɲoŋ wuloo, a maŋ wuluu Gambiya bankoo kaŋ. Saayiŋ ɲiŋ ne mu NPP, ɲiŋ ne mu alitelu la politikoo ti. Ka taa ka wuliyaa taa ka fabricate kuwo meŋ ye a loŋ ko ali maŋ a loŋ, ali ko i batu ŋa taa moolu kuŋolu bee teŋ teŋ. Taaliboo Konjira, i ɲoŋ wuloo, a maŋ wuluu Gambiya bankoo kaŋ. Niŋ ntelu ye wuloolu je Gambiya, warata Gambiya wuloolu bee too laa la Taaliboo Konjira la. Taaliboo Konjira. Gambiya wuloolu bee warata i too laa la itelu la. No, i ɲaabutu kesoo bee maata wuliyaa fo la. Ite kuwo meŋ keta Sénégal de, i ko i batu ŋa story ɲiŋ taa ŋa a yelemandi, ŋa Gambiya oppositionolu taa ka i gaaruwaale. Ɲiŋ ne ye demonstrationo meŋ ke, ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye, kuwolu meŋ bee be keriŋ a be a teema le. Ite maŋ a loŋ de, ɲiŋ ne mu Pastef la deputy party leader ti. Ɲiŋ ne mu Pastef la party leader ɲaa noomalankoo ti. Ousmane Sonko la everything, ɲiŋ ne, bari Taaliboo Konjira, ite ɲaabutu kesoo. Ɲiŋ Bassirou Diomaye Faye meŋ ye a loŋ ko Ousmane Sonko ye a tomboŋ fo a keta presidentoo ti. Ɲiŋ ne mu Pastef la deputy party leader ti. Taaliboo Konjira, i be meŋ fo kaŋ somandaa fo wuraaloo, a bee wuliyaa kenseŋ. Bari moolu ye a loŋ ɲaameŋ na wuliyaa fo baa. Kaatuŋ diinoo meŋ mu diinoo ti, diinoo jiita kiilaa sallallahu alayhi wa sallam le kaŋ, puru ka bo Ala la, puru ka taa kiilaa la mantoolu kaŋ. Bari fo kiilaa dammaa ne diinoo kele? Kiilaa booriŋ koolaa jee, jomaalu le loota diinoo la? Ŋa a maŋ sahaabaalu loŋ. Sahaabaalu loŋ. Woto niŋ moolu be kafoo kono, moo kiliŋo meŋ be ɲaatonkayaa la, kafoo wo kafu fo ɲaatonkoo le si soto a la. Woto meŋ be ɲaatonkayaa la, doesn't mean that wo le mu kuwo bee ti de. Aniŋ mennu be kuwolu to, wo le ye a tinna hani jaŋ to, Hitler meŋ ye a loŋ ko a ye baatarayaa ke jaŋ, a ye kuu kuruŋ ke jaŋ, Hitler hani a la security ye i samba kiitoo la. Were they for security le, fo wolu le mu Hitler ti baŋ? Hani, bari itelu le niŋ a be kuu kiliŋ. A la ministersolu ye i samba kiitoo la. Fo wolu le mu Hitler ti baŋ? Hani, bari i niŋ a denta le. Woto katoo, niŋ kafoo ye katoo ke doroŋ, kafoo kono fo moo kiliŋ ne tara ɲaatoŋ kayaa ɲiŋ. Ousmane Sonko mu wo le ti Pastef kono. So, Pastef le winta, Sénégal le winta. Because i ye a je itelu be ɲiŋ meŋ na teŋ. Taliboo konjila ɲolu be lafiriŋ ne ko ɲiŋ Macky Sall la candidate ye win, because itelu fee wo le be Adama Barrow. They don't give a damn Macky Sall ye hadamadiŋolu mennu bee faa. Wo le ye a tinna a funtita naŋ. Kuma te a bulu koteke a be meŋ fo noo la, wo le mu ko ka naa ɲiŋ narrative siifaa dii moolu la, haa moo meŋ foota a bee ti. Ousmane Sonko maŋ foo de. Mennu ye Ousmane Sonko soroŋ, i ye tilimbaliyaalu ke a la. Mennu ye ɲiŋ Diomaye Faye soroŋ, i ye tilimbaliyaalu ke a la. Bii, wolu bee niŋ Macky Sall be ɲiŋ ne la kaŋo koto bii. Wo le ye a tinna hadamadiŋo si hakiloo tu de. Wallahi, billahi, tallahi, hadamadiŋo ɲanta hakiloo tu la. Bari Ala faŋo ye wo le fo. A la moo kendoolu dammaŋ ne ka ɲiŋ kuu siifaalu miira noo. Bari moo mennu be ko taaliboo konjila, i sondomoolu be sukiriŋ, i buka i miira feŋ na illa al hayati dunya. Niŋ a maŋ ke ɲiŋ duniyaa baluwo le ti. Wolu buka i miira ɲiŋ la. I buka i miira a la le. I ye a je Ala la kaawakuwolu i ka naa i ka wolu le dooyandi ka i manipulate ka faniyaalu duŋ i koto. Ka faniyaalu duŋ i koto. Macky Sall, i tuloo loŋ ko president Macky Sall maŋ boyindi. Macky Sall te boyindi noo la because a taata term limit le be Sénégal kono. Wo le ye a tinna a ye a faŋ forcer ka loo third term la. Sénégalais maŋ ke ite ti de. Atelu mennu be looriŋ, ali ka a fo moo le jaŋ Adama Barrow is here to stay. Because muŋ ne keta, hamme te ali la. Hamme te ali la de. Gambia meŋ buka soŋ, atelu niŋ ali siifaalu mennu ka taa loo mansaalu bala, ali be i puusi la, ali be i tiɲaa la. Sénégal maŋ ke wo diŋolu ti de. Sénégal ye fondinkewolu le soto mennu ye hammoo soto. Sénégal ye fondinkewolu le soto mennu mu patriotique ti. Sénégal ye fondinkewolu le soto mennu ye i la bankoo kanu, wolu maŋ ke ite taaliboo ti de. Ite meŋ ye a loŋ ko ite feŋ ti, bagaasi te i ti, feŋ na feŋ te i ti, niŋ a maŋ ke ka tu la yaayi la moolu nooma i be i so la dalasi wuli luuloolu la, ite a ma duniyaa danta wolu la. I buka i miira i diŋolu faŋolu la kuwo la. Ka a fo ko saama, maybe nte ye ɲiŋ opportunity meŋ soto moolu ka n so, fo saama n duwaata le n diŋo fanaŋ moolu ye n diŋo so baŋ. Hadamadiŋ kendoo, moo meŋ ye a loŋ ko hammoo be i la, hakiloo be i la, i ka i miira ɲiŋ ne la. Ɲiŋ be nte so la bii, fo saama a be n diŋo so la le baŋ? Hani, woto batu ŋa système faasaa meŋ ye a loŋ ko saama a be n diŋo ke la feŋ ti, n diŋo te ke la sadaa daanilaa ti, komi nte keta sadaa daanilaa ti ɲaameŋ. Moo kendoo le ka wo miira. Wo le ye a tinna i ka moolu je i be bataa kono. Bari niŋ i la wo bataa bee naata gaadinoolu to ka taa dookuwo la. Anduŋ i ye a je taaliboo ɲolu be ɲaameŋ, meŋ mu i la kuwo ti, maloo te i la kuwo to. I ye a je a be ɲiŋ bee la teŋ de, kunuŋ a ka ɲiŋ ne fo Adama Barrow fanaŋ ma. Taaliboo be ɲiŋ kumakaŋo meŋ bee fo kaŋ teŋ, a be ɲiŋ siibotoo kumoolu meŋ bee fo kaŋ teŋ. Kunuŋ ɲiŋ ne loota jaŋ ko Adama Barrow mu wheelbarrow le ti. Puus puusoo. Niŋ moolu maŋ a puus, a te taa noo la. Ɲiŋ taaliboo konjila le. Bari bii wo taaliboo konjila kiliŋo ne tonta a fele, a be wo the same thing ne fo kaŋ Barrow. Taaliboo konjila le loota jaŋ, a ko Yaya Jammeh le be tu la jaŋ, fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Wo taaliboo konjila bii kiliŋo, wo le ka a fo ko ate sonta Ala la keeroolu la. Ɲinnu maŋ laa, they don't believe nothing. They don't believe nothing. I maŋ believe i faŋo la, i maŋ believe Ala la, i maŋ believe feŋ na. Niŋ a maŋ ke moolu la taroo, i believe ta wo la. Wo le ye a tinna hadamadiŋo taroo be daa wo daa, itelu te taroo ke la jee de. Bari moolu ye taroo ke daa wo daa, i ka naa i ka i faŋ barakandi wo la. Taaliboo konjila be ɲiŋ meŋ na, any government naata the same time, a be Barrow jamfaa la wo ɲaa la, a ye Yaya Jammeh jamfaa ɲaameŋ. A ye APRC jamfaa ɲaameŋ. A be naa, a be Adama Barrow fanaŋ niŋ a la party moolu jamfaa la wo ɲaa la. A be bula la moo koteŋolu nooma, mennu ye mansayaa feŋ. I ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ je, moolu la taroo, a ka a faŋ barakandi wo la, baraka te tara a la kuwo to de. Because muŋ ne mu, niŋ a maŋ ke, a ka a koomoo le kasaara. Taaliboo konjila niŋ a ɲoŋ, i be ɲiŋ ka taa lambala saawo ɲolu, i bee be wo ɲaa le. I te taroo ke la de. Hadamadiŋo meŋ te taroo ke la, baataroo ka tara keeriŋ, ite te wo ke la. I ka tara kafuriŋ baatara kelaalu le ma. Kuu kuruŋ ka tara keeriŋ, ite te wo kuu kuruŋ ke la. Kaatu muŋ ne mu, i be silandiŋ ne, niŋ ŋa ɲiŋ ke, n be baluu la ɲaadii, kaatu i maŋ laa Ala la. Itelu maŋ laa ko Ala ye meŋ fo, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ala ye hadamadiŋ wo hadamadiŋo daa, i harajewo, a ye wo dii i la le. Bari fo i si feŋ ne ke, i be harajewo domo la ɲaameŋ. Bari Ala maŋ moo la harajee dendendi kuu haraamuriŋ kewo la. لم يجعل الله الشفاء فيما تحرم عليكم. Ala te ali taamanseeri la feŋ na, a ye meŋ haraamuyandi ali ma. Ala te a fo la i ko, Ala te doloo haraamulandi la misilime diŋo ma, a ye naa i la baluwo dendi wo doloo la. Ala te a fo la misilimoo ye ko faniyaa haraamuta le, a ye naa i la baluwo dendi wo la. Ite le be i la alannabaliyaa tiliŋ na Ala la, i ye a miira ko ite la baluwo be deŋ na faniyaa fo le bala. Taaliboo konjila ɲolu be wo moolu le kono. I ye kumoo bee fo Yaya Jammeh ma le. Bii fele Yaya Jammeh against kaŋ. i be Adama Barrow nooma. Next one o meŋ be naa, they are going after Adama Barrow, i be Adama Barrow agency la, i be a kajafi la jaŋ, i be bula la wo moo koteŋ nooma. Ali mu Ala ye m bee so siimaa niŋ jata kendeyaa la. So, ɲinnu maŋ feŋ nafaa society kono. Ɲinnu mu, i ka a fo meŋ na ko, ɲinnu mu silloolu le ti. Moolu la dookuu feŋo. I ye a loŋ silloo ye i la ɲoo baara, i ye a bindi fo a siita nafaa ma. Silloo ka naa duŋ wo ɲoo le dubeŋo koto ka wo ɲoo ɲiŋ tiɲaa. Taaliboo ɲolu be society kono wo ɲaa la. They have nothing absolutely to offer for the society. Niŋ a maŋ ke ka i demmoolu taroo la, jamaa taroo, fuwaaroolu taroo, ka i ɲaatiliŋ mansa la ka a fo a se a be a tara a bee kaŋ. So mansa ɲanta tooɲaa je la Dawda i ka kuntu a niŋ a teema le. So ɲinnu maŋ feŋ nafaa society kono. So niŋ NPP ko i ka i sisoo kuura ɲinnu le la, wallahi masiiboo le laata NPP kaŋ. Toolewo te feŋ ti. Kay toolewo te feŋ ti. Billahi wallahi tallahi, NPP daa laata NPP la ko taaliboo le mu ali la political analyst ti. Camula kat. I ye a loŋ, taaliboo meŋ faŋo na kuwo balafaa, ɲiŋ na karambuŋo taa faŋo, a taata karambuŋo meŋ to, i ɲaa, a la moolu ɲanta taa la jee le, a la wuluulaalu ɲanta taa la i ye i la kodoo murundi i ma. Because those people fail taaliboo woefully. Niŋ teachersoolu maŋ a fail, a faŋo ye a faŋ fail le woefully. Hani meŋ ye taaliboo lamoyi, i faŋo be a la, this guy is very stupid. He don't know nothing. Nigerianoolu la ko nothing, absolutely nothing. Yoo, foloo foloo, a ko mennu ka president kele, Ala buka wolu ke mansa ti. M be taaliboo ɲininkaa la Macky Sall la. Moo jolu le faata Macky Sall la kuwo to pour a ye ke president ti? I ye a loŋ, ndeysaan, kuu kiliŋ wo le nte balafaa NPP-nkoolu la kuwo to. I ye moolu le be i bulu mennu ye a loŋ ko taaliboo fanaŋ fisiyaata meŋ ti, wallahi, maybe moolu be competitionoo la a la ite niŋ faloo le teema. Taaliboo Konjira fanaŋ na fahaamoo fisiyaata moo meŋ ti. Ite niŋ faloo dammaa ne si compete naa le discourse ali ye ɲoo understand, but not human level. Wo maarii ite, you are out of the human level. Because ate ka kumoo meŋ faŋo fo, niŋ i ye a lamoyi, moo meŋ ye duniyaa loŋ, i be a loŋ na ko, this guy is so stupid. This guy don't know nothing absolutely. A ka funti le ka a la niidiyaa fo. Maybe ate fanaŋ, a fisiyaata meŋ ti, comme ŋa meŋ fo, taaliboo fisiyaata feŋ feŋ ti, maybe i be competitionoo laa noo la wo niŋ beeyaŋo ne teema. But wo maarii is above the human thinking capacity. Wo la miirayaa, wo niŋ hadamadiŋolu te kiliŋ ti. Taaliboo Konjira, Macky Sall meŋ siita, Macky Sall le Abdoulaye Wade kelendi, ka a kelendi, ka ke oppositionoo ti, moo jolu le faata Macky Sall la? Because ite, those days you were running after Yaya Jammeh. I be bori kaŋ Yaya Jammeh le nooma. Technique, Jawla? Allo?